Kodi Valentine's Day idayamba morani? Padangokhala kalekale mzinda wa Roma udali mzinda wankhondo kwambiri. Mzinda udali ndi mfumu dzina lake Claudius wachiwiri. Mfumu iyi imadziwika ndi nkhanza zake zopanda malire, komanso mfumu iyi inkatenga chikondi ngati chida chomwe chimapangitsa asilikali ake kukhala ofowoka. Itafufuza zifukwa zomwe zimapangitsa kuti iwo azigonjetsedwa ndi adani, mfumu iyi idapeza kuti pa asilikali ake omwe sadali pa banja ndi amene ankalimbikira kwambiri kuposa iwo adali pa banja. Poganizira kuti asilikali osakwatirawo amalimbikira pa nkhondo kuposa omwe adali pa banjawo, idakhazikitsa lamulo. Mfumu iyo idalengeza kuti msilikali yemwe ndi mkazi amamenya nkhondo ndi mtima ogawanikana. Kotero iyo idati chikondi chidali chisokonezo ndani wa nkhondo. Mfumu iyi idati m'malo moti asilikali awo azikhala olimbikira ku nkhondo ndi kuteteza mzinda wawo, asilikali okwatirawo amakhala kuganizira kwa nyumba. Amakhala ndi nkhawa yoti kodi ku nkhondo kwa akafa azikazi awo adzawasamalire ndi ndani. Kuti alimbitse mphamvu za asilikali ankhondo awo, iyo idaletsa maukwati a asilikali achinyamata onse. Chikondi tsopano linali mulandu mu mzindawo. Ngakhale zidali chomwecho mu mzindamo mudali wansembe wina yemwe dzina lake lidali Valentine. Iye adali ndi maganizo osiyana ndi mfumuyi. Valentine ankati chikondi ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri, mphatso yopatulika yomwe siyenera kukanidwa kapena kulepheretsedwa. Kotero Valentine adaona kuti asilikali achinyamata omwe adali mchikondi amakhala okhumudwa. Iye adayamba kudalitsa maukwati a anthu okondanawo mwachinsinsi. Posakhalitsa mbiri idafika paliponse, ndipo asilikali achinyamata ambiri amapita kwa Valentine nthawi ya madzulo namakadalitsa mabanja awo. Madzulo a tsiku lina pamene Valentine adali atangomaliza kudalitsa ukwati wa msilikali wina otchedwa Cassius ndi okondedwa ake Livia, zitseko za kachisi chake zidatsekuka mwamphamvu, ndipo alonda achiloma adalowa mwaukali malupanga awo osolola nanjata Valentine. Valentine sadawiringule. Alondawo adayenda naye m'misewu ya Chiloma, anthu oonelera mbali muno ang'ung'uza nkumafunsana modabwa. Ena nkumati, ndi mulandu wanji wapalamula? Ena nayankha, mulandu wa chikondi. Amadalitsa maukwati a asilikali achinyamata zomwe ndi zoletsedwa. Valentine adaponyedwa mu ndende yomwe mudali mdima wa ndiwe yani ndiso chinyontho. Mu ndendemo mudali monunkha kwambiri. Koma ngakhale zidali chomwecho, Valentine adalibe ndi chiyembekezo. Ankalimbikitsa akaida anzake nawo aphunzitsa za chikondi ndinso mphamvu yakukhala ndi chikhulupiriro. Iye adali kuchita izi akudikira chilango chake, imfa. Zambiri zidachitika Valentine ali mndende. Ena amati pa nthawi imeneyo kudali msungwana wina yemwe adali mwana woyang'anira ndende, dzina lake Julia. Anali wachifundo ndinso odekha. Msungwana naye ankapita ku ndendeyi kufuna kukumana ndi Valentine. Ngakhale pakati pawo padali zitsulo za ndende, awiriwo adagwirizana napanga ubale. Ena amati Julia adali wakhungu, ndipo kudzera m'mapemphero a Valentine adayamba kuona. Usiku wambuyo mwa pa tsiku la kuphedwa kwake adamulembera kalata Julia. Kumapeto kwake adayilemba kuti from your Valentine, kuchokera kwa Valentine wako. Uku kudali kusanzika. Pa 14 pa mwezi wachiwiri mchaka cha 270 AD, Valentine adakumana maso ndi imfa molimba mtima. Adaphedwa modzongedwa. Valentine adafa akudziwa kuti chikondi sichidzatha. Iye wafa, ndipo mfumu adzafanso, ndipo ufumu wawo udzatha. Koma chikondi chidzakhalapobe. Ndithu sadaname. Chikondi chidakalipobe, ndipo dzina lake Valentine silidayiwalidwe konse. Zaka mazana zidadutsa, ndipo Valentine adakhala chizindikiro ya chikondi ndi kudzipereka mu mzinda wa Roma ndi mizinda ina yoyandikana. Tsiku la Valentine 14 February lidayamba kukondweredwa ku mayiko aku Ulaya, ndipo anthu olemba ndakatulo monga Geoffrey Chaucer adalemba ndakatulo yomwe idali kulumikiza tsiku la Valentine ndi chikondi mu ndakatulo yake Parliament of Fowls. Ndakatulo idalembedwa mu chaka cha 1382. Ndakatuloyi amafotokoza za anthu okonda ndi okondana omwe ankasonkhana pa tsiku la Valentine kumasankhana nkukondwerera. Izi zinathandiza kuti 14 February ikhale tsiku la chikondi. Kenako okondana adayamba kumalemberana makalata ndinso kumapatsana mphatso kusonyeza chikondi chawo. Mwambo wa tsiku la Valentine unakula kwambiri ndi nthawi. Ku Victorian England, mapepala okongoletsedwa ndi maluwa ndi lizingwe lokongola mapangidwa ochuluka kwambiri, namalembedwa mauthenga ochokera pansi pa mtima pa olembayo. Okondana nkumapatsana. Ndi nthawi pa tsiku la anthu adayamba kupatsana chocolate, maluwa, ena namatengirana ku malo odyera. Pofika tsiku la lero, tsiku lili limakondweredwa pa dziko lonse lapansi mu njira zosiyanasiyana. Tsikuli sikuti ndi anthu okondana omwe ali pa banja okhaokha kapena omwe ali pa chibwenzi ayi.
pa chinzake kaya ndi pa ubale ndi onse amene ali ndi wapa mtima wawo akhonza kukondwerera pa tsikoli. Pena mukhonza kumadabwa kuti bwanji ena amipingo amakondwereranso tsikoli namapanga tchuti. Padali ansembe otchedwa Valentine atatu omwe adaphedwa pa tsiku la 14 Februwale mu zaka zosiyana, ndipo awiri mwa Valentine wandi amene ali otchuka ndipo amakumbukiridwa. Valentine woyamba ndi uyu wansembe wa ku Rome tamufotokozayo, yemwe adaphedwa chifukwa chophwanya lamulo la mfumu lomwe lidali loti asilikali achinyamata asamachite ukwati ndipo iye amadalitsa maukwatiwo. Valentine wachiwiri adalinso wansembe yemwe adali ochokera ku Teni. Uyu adali kufalitsa uthenga wa chikhristu ndinso kuchita zozizwitsa monga kuchiritsa odwala. Izi sizidakondweretsa akuluakulu a Chiromu ndipo naye adaphedwa modzongedwa pansi pa ulamuliro wa mfumu Aurelian. Valentine wachitatu adalinso wansembe koma osadziwika kwambiri. Zimamveka kuti adaphedwa kumpoto kwa Afrika chifukwa cha chikhulupiriro chake cha chikhristu. Nkhani ndi yayitali, ndangokufotokozerani mwachidule chabe. Ndiyeno kapheni mbarara. Takwa kuti yapsherera. Yapsherera. Ukwambiri ka. Yapsherera. Yapsherera. Iwe.